Asime kubabwate Dumrang ayuali ayechigech emerongetato asama bati alia ayechigech emerongibire na isaro na isato mbabwate Tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na buiguna Versatile Mat MRM ni kubabwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo Web Design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Bricky Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na green ubutambe bwe mabati yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochukanyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanjo muligerali lituko lya chumana jitaliki ninya chomutenyo gatatu omwaka bwechiribu 2025 chinga kya mange agenda kone ki wachinsemo ime na isiko ya gusi kwa monoko rwa sorongo rwa gusi chinsemo cha South Mugrango ase endwari tamanyiri yanyatiko bage gwateka ase obotuki bwanyako ba gosbogenda korwa amona serikali nabo igo chinsemo chenyali bali masaba ase amatayemo ko barasara nene magiga yetugo yabo ko yire nyumba omwancho muligerali ayona yanda mango omwancho muligerali ekene kionga chinsa ibere litugaligali ya lya Jumaine nje ni gongoro ku Haroni Ototo nyangiri kurwenza memenyerilio nigakurwa Wilson Makoli konelitangani haya negatiali na kwaliganiri emagaro ya lero kusikia wengine walipatiwa hii certificate waliasesiwa up to here, wengine up to here, wengine like this. No bwana, we have to do a good job. Morobulio wokwena na certificate go chiase bali babwate obumanyi bubundi go chakigwa asenjira bene imeyeskuri obundi ya Kisii National Polytechnic akabera Nairobi West ebili egatigaro akairu Kenyatta ya matayemo kuganirigwa chiringi milioni 3 eliko mwenia omwancho abo Kujikumika kuchimate tukanyora chimbori chia rengo chia tamire nechiombe chia bwatu lakini chingoko chia ire chia kolire na ya matayemo kubarera asara enene magiga yumuriro gusamba etugo yabo Mwanjo muligerelie kionga chinsabire togo chaka nengana yogo ichani kwa niki wakuru chinsamo cha South Mugrango akobwa mono chinsamo chityanya bigege magiga yoburwere botamanyiri gwateka chinseme cyo ubwanya kwa bakoirira obwa babongi anse abantu
wanyaka boko kwanirwo n'abantu abange nabo igo omu PS omonene gusomuliki omonene ase ewizara ya obochenu Mary Muthoni niganyaka ba gagwesokire tukulia rero na kurwa gusina kubwatuka engwana yae kubwatakana amo na serikali gusina butukibwa serikali eso nyaka ba kumanya gusaba kwaneke buna omochando uyu niganyaka bakoretwa no bochafu kubwatakana na mache abamenyi bekinzeme ekyo bakonyaraka bagutumeka nabo igo ewizara echisemi niganyaka bagagotabuna nigo abamenyi bekinzeme ekyo bwantaka maiso bayameneki buna amache bakonywa namaya bayenekie buna amache bakonywa bakoyaga chabuja nabo igo banyare ko bakulinda obochenu nabo igo amuna ogwesibya amagoko nabo igo kutumeka esabuni na amache amarabu azichinzemechyo mwenchu muligelie kineka mokyabo kirikegana tekuriga na serikali magiga ya serikali kubwatuka oroboti boikiranu igoro iyo borweiro bwogose omochando yo onyara ko bakwarenki wachinsemechyo chia Saudi Mugirango. Mwanju mulige tukotikana nayo muliki obotambe gosomone ase ewizara yechisemi Dr. Esther Moria litukulia rero niganyabaka anyarakabaga wikirana ase skuru yobubundi ya Kisii National Polytechnic asanyarakabaga gakwenekia na guchakia bene omurobelio bokorwa certificate gochiase bali babwate obumanyie bwa amangana yobubundi abakurwa prior learning asanyarakabaga tamna niga serikali boigo agante kubeka emirobeli ao kwenekia buna abasae kogenda bali konyora emirimo ne chigasi mulikito Daniel Ntiri nigakirana ase eskuru yo na gutwariganira roboti rokobwatia ukwana umugasorero ase skuru iga yokona na megerio yobubundi asomo chobosongo imeye county ya Kisii kingaki cyo cyakia bena umuroberio wo kwegeria aborokia igoro yokulikia bali bobwato bumanyi webinto ao amona chikosi cha magoko kurende watabwati chi certificate muroberio ikerenwa na bubwatani ao igati abo balia boborindi na bwaziri korwase county ya Kisii musubati Dr. Esther Moria nigata yabona ikiga nigetambo kirekia eligukinia obumanya sabasaye na kubukindiria amabaga yechigasi ya Kenya nonyena ise chisiko mambo ya kukuja hapa tunavaa ile gauni kubwa tunafanya nini watoto wana graduate na wanaenda wapi? It is our responsibility as government to ask ourselves that pertinent question. Our watoto tunasomesha, we have to work directionally. Kabere otebuna omochando munene orororo no kubeka emerobelio yogokonya basaye na muno bali bakolera masomo kolende telego ikirani wa oralia omochaka no moya. The problem we have been having is writings, policies and putting them somewhere to gather dust. That for this country must come to an end. We have to pass a policy and implement it. Gatato nigo hagikiri bikore byokwenanwa which certificate chete ikirani tibirengo biganirie kurwachi skuru chiterigete waigo na saborokiwa bakonyora batarakura masomo uruta chinsase chintindi na komenta bona balie barachigotoka mberolere esisenya kemini. Sitaki kusikia wengine walipatiwa hii certificate waliasesiwa up to here, wengine up to here, wengine like this. No bana, we have to do a good job as you train these people, these assessors and verifiers. Can you also make sure you are telling them exactly what to assess and what to verify? Otumeki wa mariogo yogotinda na mono chinya sore asaborokiwa abeligeta chikosi au aiga Kenya negati yarebo igagikirwa na koragwe kyara bone bikore bingabo nebyo negati yabiria bigosereria borokiwa magimabo. But nowadays you walk around utasikia tu harufu ya bagi kila mahali. You make sure that drugs do not get into this, because your bagi zinasafirishwa tu kwa mabarabara zetu. And we have police officers, I have OSPD, I have DCIO here, I have a commander wa AP. Tutahakikisha kwamba hiyo bangi mahali inatoka ifiki hapa. Asense mwende omwaziri wechisemia se county ya Kisii Eric Miyenda wikiriyo botumeki bube we metandao egati yabasaye na monasa matuka bwango iga
Korege koreta ibichembe na monase kaunti ya Kisii. We do not want noise, as it were. There can only be one principal at a time in an institution. We cannot have two principals. There can only be one chair of the council at a time in an institution. And as it were, there can only be one PS at a time in the State Department of TVET. And therefore, if you want to be one, you'll have to wait for your time. And therefore, those few gentlemen and women who are in social media from morning to evening, talking about Kisii National Polytechnic in all manner, please come and be given this recognition. Let them come and be given. If they are well trained in IT, we can also give them. We say we are giving them recognition for prior learning in IT, other than peddling a lot of lies in social media. Egetambo kerekiga nigo kiagokia ababwatani abange gati abo omorokio monene omoya wesukuru iga John Akola oyo kiarigania na mogokabere buna ngechigo konya aboroki gubaye. I'm confident that the practitioners attending this training will come out well equipped to ensure successful implementation of the RPN program. Ladies and gentlemen, the Polytechnic is a qualification awarding institution and has developed 47 CBET curriculum with the registration of over 2,000 trainees into the said curriculum. Kurubodregeta seni kiagetembe kurega se skuru yokwena na megerio yobubundi ya Kisii National Polytechnic yogotoka ime yemochobo songo ase kaunti ya Kisii letrane ngorko Daniel Muntiri. Na amate ya mukuru chinsemo chiabochura ward ya Manga bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo yasokire na kugania gosirwa eliko nyagaga kumwenia omwanche wabo gosomwana wabo oyo nyatuka baga gosiria obugimo bwaye magigayo gotara atinya gitari igendukirete bill ya nyagitari kogenda igoro mono goikachi milioni 3 nigo bana basokire na kuburi abantu bonsi bali bwatugania kuya wesokia na gosiria amateyo eliko enia omwanche wabo oyo ogendrete gosaba yo gotabakana obeire gago tangwa asinya gitari aho ikogosira kwaye aserieta Purity Gesare nime yekenyereke iga Kenya memiso wojura ewadi ya Manga ebunga ya Kitutu Masaba county ya Nyamira azitokumirana amonenkeje iga ya Ben Moire amono mongino ya Grace Moige abo bagendrete amone moyiga wamatanga bwoko mwenye umwano basirita Purity Gesare oyo sire bugima bwa yasomo basokano webara omutenyolyo eta osomire oikire SMS ya kabere nere yas chaka January kabakosoka kuru nyumba kagenda kanyora accident musamali umuya kamanyore para kerabarenge gokonya abande babere mbakweta on the spot. Purity akaumia mono mutwe ekero aimo kigukoruga abo akaikigu enyagitari eranga abo bagateba mbakonyara bakamoira Nairobi West akabera Nairobi West ebili egatigaro akairu Kenyatta kurengana mone amategeka nigo bagendere ko babagweterenga jenene kubatikana mone bill eyo nyagusiranya ko bagagotigase kinyagitari cyanyara ko bagagwetananwa ero kwenyorero bwenya eyo yakire weka chishilingi milioni 3 kaikigu Kenyatta naenda akabekwa ICU private wing nara gatiga chibese chindororo ande bakamoikigo chance general ICU igona babera ICU almost 1 month paka naende buna abete ka gosirio bugima bwaye kare ICU one bili gere enene mono tutanyale kureis kiagera tato mwabo igare driver tari monto bwate kibarua kenene akonyora chibese chitindi gokora kende ekondongo kore rinde tonyore nonye ne fees one ebili yetiga erime igere 3 million ye egere to mwana atanyale kurusi bumochwari aira nigu wochanga gaigache kweni
nigo barire njira batemere kurigia kibese chikorende gwikabono tibaranyora asebono abamatebenkeje igana basani bagendere kwa bakubolia bali no moyo gwe wanja gwesoke bune nchireyemo yuko basiriri konyora ibisagwe bigana ko mwani umwana obo ase chinchira chamazikani one gende ndutotagete gaki no bokonyi obokonyi obo gaki kiro monta se yo koboko elinde tonyare konyora chibese kigotokonya ari gosaba abarayi baito ense ngima mogusia ndonsi asabeta mwempia ito kilipu kisairombane oyo gotoki gwa bune ngoko na bengoko ene bwati bijuju binge nabo era tokonya barayi baito bonse kwa chumura twansere umugavana itonyaribo kimomi toko gusaba tubwate syo bakonwobo erinde pen usenanya arega gutimoka kibese gitoke arushi muberari na irubenyo turimbo kigocha tari aibye ko umugavana omongi na cherusa momanyi egumanle gaki tubwatisi abakonwobo museneta kongo mugeni twensi tubwatisi abantu bito bari wiri tubwatisi solicitor general Sadrak Mose tubwatisi egingo ripoteri gatasini kya wanjete kya gatembe kuiga sekanyere keiga kyanya memisobochura ewadi ya manga mebunga yabo gututu wa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Mujamono mulikito Polycarp Okara soroboti urosenjira yobo ikiranu na okobolia nigo kogendete kurwegwa gochia asabebuli igoro yobya hapo gosomi omwana nabo igo oyobwango igagwe soke nako no mokonyi bomugachi ase kyombekia bali mukianate asirete Kennedy Nyamwanda uyu nyaraka bwakobolie nabo igo gosegeta abali mu BCD konyaraka bakolikwa asobonge usizebiranga bisaine ime ye county eyo ya Nyamira mulikito fatika disemba nigatwale ndo roboti urwo asenjira yobo ikiranu Maega yechikuru gochaka kwiranirwa na masomo maega y'umutimoko omoke nigo abayibori bagenderete kuburirwa kubika umukia ase ogosomya abana asikiria batebigwe umuchi umwana asomete nigo nonya nekenyero ekyo yekuraba chisemi na kitugutamira biasara mbiyo biri biyabuna chisemi noni amatoke boire nechi ngende go chikisumu onye bana ambasometi aesi na bogo baki ole magega nali nkubatebiga minyoka na ile somi abana umwana ga seri wevi efis minyoka bake skuru kwana ne principal kwana omwiri teacher sabero umwana libaga umwana asome kubatikana nayo nigo mokonyi bw'omugachi ase kiombe ky'abarimu kya NAT ime yensi ya Kenya omusike Kennedy Nyamwanda oyoboigo uri oyomobo asibaria bararirie eganga yabo yogochia kurwanirira oboseneta bwa Nyamira nigo boigo arorekana komocha eserikali ya Nyamira ase okobangora aso kubarika abarimu ba ECD abo bakoroisia oboroso bw'omwana kare omoke Namanga natorokunga ECD. Madam Claire, you are not in charge of this ECD, it's under the county government. But there is an issue. Our schools at PP1 and PP2 are poorly understaffed. The reason why the county is not performing well. Evidence biana sadibigu atia bani kwa isaini. Bana umano ikakirasi sato ata anako manyagosoma. The county government otwoli nora iramangana iyo tegyo mugabana likabari mbaise bana sanali bari abana bayitwara twaro musingi omuya Kurwase ensemo yaye sub county director bw'Isemi ase sub county eyo ya Nyamirano Madam Kirea Oyula nigo amatogia omorokiwa oyo konya ogosomo umwaka umutangani ase semester ya kabere ase university eyo ya South Eastern Kenya University imanyika inebuna seku bona n'umwana konya orokirie ogosemeria ase abayibori naboigo abantu bekenyoro. What we need to do now, let us remember this family in prayer, because that is only what will make them strong. Yeah, we know how painful it is. Losing a child is not something easy. But with God, they are going to walk the journey and they are going to be very strong. So he was a very promising boy, full of love, and he was really a friend to many. So Mungu
sema aende apumzike. All of us, thank you Bishop, you've given us a very good word that is comforting. Let us all mend our ways with God, because we don't know the time, the hour when we can leave this earth. Naboigo kurwase ensemo ya siasa nigo Musikenya Mwanda ateba ajaiga Paina jamantu bamito ngomnyokando bo senator ande kumuranja ingege ndege 2027 biya mano sana Hingo reporter ya Getembe kurwaiga ikonge ejue gochoka imeye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Njefat Gad Hisemba na mwanjo murigarali ebyombe bitali ebya serikali bikubwatana na serikali ya kaunti ya Kisii litukuli alero niko byatwara egeikaro asomoganyo yomo ime yomo chiobosongo atoba bandako beka okobwatana no koigwana igoro yechisegi chigenga gose gender based violence ase babwante gose bakagere guchia korwa gose konacha na goro roboti ro mwelio lituko liangyo. Children are now becoming parents because now the parents are not there. Okay, my name is Grace Ouma, the Deputy County Commissioner at Kisii South, standing in for the County Commissioner, who because of exigencies of duty would not be around. So we have the technical working group on gender-based violence, including femicide, and we are in the process of preparing a memorandum in line with the presidential directive on how to deal with gender issues, assess the situation in Kisii, and then look at the policy gaps, review what has been happening, because we look at the statistics, we have had a lot of gender-based issues and femicide cases in Kenya. So we as Kisii County are in the process of preparing a memorandum to be submitted to the national office, so that we can come up with at least a blueprint on how best to deal with gender issues and femicide for that one. Ni Hamisi Oyunge Mandela, Executive Director Mshirika National Peace Champions, shirika ambalo linafanya kazi na karibu sana na county government pia national government. Kuja kwetu hapa leo kuna umuhimu sababu sisi ndio tunafanya kazi na directly na community, sababu hii community ndio iko na maoni yao na ile kitu ambacho tunashughulikia leo kama technical working group, ili sisi kuleta maoni yetu sisi kama CSOs, at the same time kuleta maoni kama ya community, yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa end femicide, at the same time mambo ya gender based violence. So natumai ya kwamba kesho tutatoa memorandum ambayo itakuwa imeguza kila pahali, kila department, so that yale ambayo walikuwa hajawekwa ndani tuweke nyama iende pale nje ili kusaidia wananchi wetu wa Kisii na wale watu ambao wanahudhurika sana na hii mambo ya GBV, sana mambo ya GM, mambo ya end femicide. Asante sana. Na mwancho murigalia mataya makorwa ase ekenyoro kia bogeche ebodi echunie bunge nyaribari masaba county ya Kisii nigegenderete kubara asara enene magiga yumuriro gwateka ase enyumba yabo yetugo na kwirira okoyia gwetugeyo gwikira bono iga tibaramanya ekigereto muriro gwateka na kubarengana barabo nigo muriro gwategete chinsa isano chabotuko na bono nigo botuke bagendete kwanekia egekorekyo ikirani yane n'umwana umucyo kuri tumenyete na rero gukura nga tuwaire itwaje gasoka koigora tukanyora umuriro magega ubwatira ikinyumba goika ibintu byose no byarenge chimbori chiombe chingoko byonsi rende katochi kwentokanya ng'ombe ndange mori yakure gojikumyeka gukimate tukanyora chimbori chiarengo chiatamire ekiombe chiabwatura kine chingoko chiaire chiakorire ekara toiwe egekuro ekegatusie twana ne giaki ntwamanyete na minto yayiye ona ekara togochigosoga tokomera na abachokoro bagotena baba twakorire kitwaye twerire gasoka uchagesie lindigereri nkige gotagoro rubago nalindo chomorero osogete igoro murabuse obarirete ona linda angereti omoginanga aye mo basta yabeire bobe egento kiabeiro enyumba yayire sine chikoni kakikura mugina basogete agakura akariyete funguo akaminya ko gukikeita kaigora akachaka gukura para abantu in fact chirani cheto chikaiwa abantu bagacha
baga tukabwaterana na baro seke tukubwatia umuriro ntuntu wamanyita ase umuriro uyu urwete kuru gekogerekera tukubungia emechi nabo twarochekire egento nkeroro. mwanjo murigererie gwikira buni ko tokwenda omotimoko omokeigo tokwirana ninyare ko kwendera ninyare ko kumanyia amange ayuna koriganiria ase ekiunga chinsa ibere igo tuko chiare kurende niko gotiga ase nsemediri ya kabiri studio nyare ko bakonyora obosemi bwagetembe no mugaka ocho inyambasura Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mati, pangina ninjo. Aya tatondane. No manye tena tijana ko giteru kitaraibwa. Aye. Umura yuri orali. No mate nchana ko giteru none chikura. Nchana ko giteru kitara baka chiburi tangani. Chimaiko giteru none chiombe. Kuchiaba go ironga kai chiaba go. Timboti ka chibagole. Egekogera tichana ko giteru kitaraibwa. Oguchire bintu birendire kabisa birendo anyo to kolenda. Ngalindire bono oja ko gitaye. Iye. Igwanga nchiana ko giterwa taraibwa kanyaba ne bintu bibendo mayagonya ko kolma oja ko gita. Ogitego chiachire. Okay. Gitabono iga igatari mambi. Nchiana ko giterwa kitaraibwa na umusi yate. Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mati, pangina ninjo. Getembe Television ekiunga kia Mwamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscriptions to enjoy amazing kids content. Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe Television ekiunga kia Mwamogusi.
Karibu na ndo mwanju muligereria asenseme ya kabere yekionga chinsa ibere togenderete omo seneta we county ya Kisii omo Richard Munyonga litukolia lero imeye seneti liganyara kabaga kobolia wizara yechisemi koerera boronge ejuanya tukabaga kwana kigwa magiga yokurutsigwa kwaye omo principal we skuru iyo bobundi ya Kisii National Polytechnic kama tukama kegaitire kolengana na omo seneta Onyonga nigo jinguma chirobna nzachinde nigo chibesa chatumike tobe ase skuru yo kwerera omwetenelio yubwe skuru yo kwa transfer gose gochenji gochia ase oro wao na bono nigabolire serikali kwa nekyo butuki na onyonde kale na mochayo aimokeliwe getambokero egetindi kelichiko. Second question, Mr. Speaker, I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Education regarding the transfer of the principal of Kisii National Polytechnic amid allegations of excess and a lot of financial mismanagement. Mr. Speaker, sir, the Kisii National Polytechnic is one of the country's leading technical institutions, playing a vital role in equipping young Kenyans with technical and vocational skills. The institution has about 18,000 students. However, Mr. Speaker, recent reports have raised concerns about the financial mismanagement within the institution, which coincidentally, Mr. Speaker, and I'm sure somebody knew that this question was coming to this House, the principal who these allegations have been leveled against has just been transferred to another institution. Mr. Speaker, the Auditor General's reports and other investigative findings from these institutions have highlighted significant financial discrepancies, including misappropriation of student fees, unauthorized expenditures, delays in infrastructure project completions, and as a result, much need to be explained. The abrupt transfer of the principal raises serious questions about accountability and whether this move aims to shield individuals from scrutiny who have conducted and practiced in malpractices which are leading to our institution's failures. Mr. Speaker, in my statement, the committee should therefore establish the reasons for the principal's transfer and whether it was linked to the ongoing financial investigations within this institution. Number two, Mr. Speaker, I would want the committee to investigate the financial operations of the Kisii National Polytechnic over the past 3 financial years and, if need be, conduct a forensic audit to determine the extent of any misappropriation of funds. Number three, Mr. Speaker, the committee should outline the measures being implemented by the Ministry of Education to enhance accountability, transparency, good governance at this very institution. Lastly, Mr. Speaker, I would like the committee to specify the actions in place to hold the officials of this institution accountable, including the former principal. Na mwanju muligere totigarete imeye bunge nibo wantokanda wikase bunge enene ase omo jumbe we bunge ya West Mugirango musike wa kiri Steve Mugaka nere anyara kabaga kobolia litukolia lero kurase wisara yejisemi konyara kabaga kwerera boronge bwa mono gwetiraze ekiombegeria Teacher Service Commission igoro yabokoreri waborokie kubwa mono bali bakora bagosaba kuru abakoreri bwabo ime ye municipality ya Nyamira. Thank you, Madam Speaker, for giving me this opportunity to request for a statement regarding the salary enhancement for teachers in municipalities and in particular Nyamira municipalities. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44-2C, I wish to request for a statement from the chairman of the Department Committee on Education regarding the status of salary enhancement for teachers in Nyamira municipality. Madam Speaker, in 2021, the Teacher Service Commission signed a collective bargaining agreement, CBA, setting out the terms and conditions of service for teachers. The agreement provided inter alia for enhanced house allowance for teachers in municipalities. In 2024, Madam Speaker, Nyamira County was gazetted several municipal areas including Nyamira Town, Tinga, Nyamaya, Miruka, Kebirigo, Ekerenyo, and Keroka
as municipalities. Despite the gazettement of these areas as falling within the municipalities, teachers working in schools within these localities are yet to receive an enhanced salary and allowances as agreed in the collective bargaining agreement. This has negatively affected their welfare and morale, which risks compromising the quality of education within these areas. Madam Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Education on the following. 1, a report on the status of implementation of enhancement of salaries and allowances for teachers in Nyamira municipality, and 2, steps being taken by the government to ensure that the teachers within the municipality receive appropriate remuneration adjustments in line with the na omwancho muligereri chinga kichingwa na achiganda korwegwa igoro morobori mu yaho bwenya osha go social health authority nigo muraibwense Mosika William Ruto anyarikoba gakomochia bali bonse baganda kwemerera morobori yo asanya koba gakotanga abange babona bakurumi abo bagatumikira morobori mukoro bwa NHIF muno enjera ya moyo kwenyora baroboka abanyene nabo igo niganya koba gakolira na morobori yo ikokore mirimo na igo besa chinde chonte njiyo jigotumeka bobe kobwa mono kobwatikana amano roboti Modita General runya tukobro kubwato kwa bwangoiga rogota abuna chi machine gose chi company chire chigo chigotumeka wetani billion yemo igoro iyo kugendelia omorobelio yo. Ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. We have, because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. And they are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee-for-service facility that will make sure that we protect citizens' contribution. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti, makaratasi na nini marangapi. Hati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Hii haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Sikizeni. Hapa mko na dispensary inaitwa Malichi. Ama mwanzo muligere go ikira bono to kolera amangana mayaye kionga chinsa birali tukaligali ala roli achu manne tomirane ase chinsa inye gochikora chinsa inye atunyara kabago konyora amange ase kionga chinsa inye je ni gongoro ku haroni ototo nyangiri otobatelana ya konsa bai menyirioni ga korgwiso na makoli na yegendre go twaro buligere lyobuja ime ya Gatembe TV ase emero buli kobwate Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga
ntubwate showroom asuga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kinsi uragania bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone kisimiti